Ndi nthawi ya nkhani uchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Austin Kachipea. Koma poyamba nayi mitu yake. Akatswiri zachilengedwe ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika chifukwa choyika chidwi posamalira zachilengedwe. Mabungwe a Economics Association of Malawi komanso Center for Social Concern ati kutsika kwa mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu kukonetsa kuti mfundo zachuma zaboma zikupitirira kubala zipatso. Ndipo konsula mzinda wa Blantyre ayamba ntchito yakafukufuku yomwe afuna kupeza chilengero cha anthu ndi katundu yomwe akuyembekezeka kukhudzidwa ndi ntchito yokonzanso njira yodutsa zinyasi zachimbudzi. Mmodzi mwa anthu olimbikitsa zachilengedwe Matthews Malata wayamikira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika chifukwa choyika chidwi posamalira zachilengedwe ngati njira imodzi yothandiza kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Amalata amathirirapo ndemanga pa zomwe Profesa Mutharika analankhula muthenga wawo ofotokoza mmene zinthu zilili mdziko muno pomwe amatsegulira nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati chuma cha dziko lino sichingayende bwino ngati zachilengedwe zitapitirira kuonongeka, ndipo zomwe anena mtsogoleri wa dziko linoyo lachisanu ndi chilimbikitso kwa anthu mdziko muno. Tithokoze kuti nthawi imene amayankhula ku parliament president akudzapo nkhani zofunikira zambiri komanso anatsindika kuti boma lawo lionetsetsa kuti lamulo lokhuzana nkhani ya kusintha kwa nyengo lakhazikitsidwa mdziko muno. Nkhani za malonda ampweya tinakhazikitsa ndondomeko zimene zikuyenera kuthandizira malonda amenewa, koma anaonetsa kuti ali ndi chidwi kuti aonetsetse kuti ndondomeko imeneyi ikukhazikitsidwa moyenera komanso kupindulira Malawi. So tikhulupirira kuti pakhala kuoneka bwino lomwe kuti kodi migwirizano imene tinasayina kale ngati dziko mbuyo ndi ngati komanso kuti mkatikati mwa migwirizano muli chani, muli zinthu ziti zimene zingathe kutipindulira ifeyo ngati Malawi osati anthu amene mwina akugwira ntchito imene yokha. Anafotokozaponso chidwi chawo chofuna kuthandizira kubwezeretsa nkhalango zimene zaonongeka. Izinso ndizofunikira kwambiri tikadali mkatikati mwa ndime yodzala mitengo, komanso tikuponena kuti athandiziranso kutetezera mitengo imene ilipo kale. Monga mudziwa kuti ngakhale ku nthambi ya zankhalango kuli katangala imene takhala tovutika nayo nthawi itali, so tiyembekeza kuti mwina kuyankhula kwawo kotereku kuperekanso chidwi kuti mavuto ngati amene watitsane nawo. Mabungwe a Economics Association of Malawi komanso Center for Social Concern ati kutsika kwa mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu inflation kusonyeza kuti mfundo zachuma zaboma zikupitirira kubala zipatso. Malingana ndi bungwe la boma la National Statistical Office, mlingo watsika kufika pa 24.9% mwezi watha kuchoka pa 26% mu Disemba. Justin Mkweu andi zambiri mlipotiri. Malinga ndi NSO kutsika kwa mlingowu ndikamba kuti mlingo wakukwera mtengo wa chakudya watsika. NSO yati mlingo wakukwera mtengo wa chakudya watsika kufika pa 22.1% mwezi watha kuchoka pa 25.2% mu Disemba. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mtsogoleri wa bungwe la Ekama Abetha Chikadza ati izi zikuonetsa kuti mfundo za chuma za boma zikubala zipatso. Iwo alangiza boma kuti lionetsetse kuti pamene mlingo wakukwera mtengo kwa chakudya ukutsika, mlingo wa zinthu zina zomwe sizakudya uzitsikanso, ndi cholinga choti inflation rate itsikebe kufika pansi pa 10% mwansanga. Apapa zikungoonetsa kuti inflation kapena kukwera kwa mitengo kwa zinthu kumene kumachitika makamaka kumbali ya chakudya kwatsikirako. Chifukwa chake tikuonanso kuti inflation yonse ikutsika. Ifa tikaonetsetsa mmene National Statistical Office atipatsira mafiga awo, tikuona kuti non-food inflation kapena kukwera kwa zinthu kwa mitengo kwa zinthu kumene sikukhudzana ndi zakudya kukupitirirabe kukwera, koma chakudyachi ndi chimene mitengo yake kutsika. Ndipo kutsika kwa mitengo imene iyi kukupangitsanso kuti kukwera kwa mitengo konse kutsikireko ngati imene tikuonera panopa kuti kwafika pa 24.9%.
izi zingoonetsabe kuti ndondomeko zimene mwina boma linayika zopangitsa kuti chakudya chipezeke zikugwira ntchito ndithu chifukwa chokuti kungotsitsako chakudya kapena mitengo ya chakudya inflation yonse kapena kukwera kwa zinthu kwa mitengo kwa zinthu kumatsika ndithu. Ndipo kumbali yawo mmodzi mwa akuluakulu oona zachuma ku bungwe la Center for Social Concern a Agnes Nyirongo ati kutsika kwa mlingowu kukuonetsa kuti chuma cha dziko lino chikulowera koyenera. Anyirongo anaonjezera kuti izi zikutanthauzanso kuti makomo azigwiritsa ntchito ndalama zofikirika kuti akwanitse kugula zinthu zosiyanasiyana pa miyoyo yawo. Izi zikutanthauza nena kuti nthawi imene anthu tikayang'ana kunena kuti nkhani yokhuzana ndi kutsika kwa mtengo kwa zinthu zakudya zikuthandizanso makomo kuti azikhandiza kudya nthawi zambiri, komanso zimathandiza nena kuti waja zitha kumapanga kumapeza mwina ngati thandizo la zipatala zabwino kusiyana ndi mmene zinalili mbuyo muja mmene zinthu zinali zodula, komanso zimene zizinso ngakhalenso tikayang'ana pa moyo wawo amatha kumapanga ma investment eno omwe amatha kuwathandiza ngati kuti atha kumapezera ndalama tsiku ndi tsiku. Akupereka ndondomeko ya zachuma ya pakati pa chaka mu Novemba chaka chatha, nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka inati iyika mfundo zoyenerera kuti mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu usike kufika pansi pa 10%. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Konsolo ya mu mzinda wa Blantyre yayamba ntchito yakafukufuku yomwe akufuna kupeza chiwerengero cha anthu ndi katundu yomwe akuyembekezeka kukhudzidwa ndi ntchito yokonzanso njira yodutsa zinyasi zachimbudzi mu mzindawo. Ntchitoyi akuyigwira ndi thandizo ochokera ku World Bank. Erin Chimoyo wadza ndi zambiri. Madzi ochokera m'mathanki a nyasi za chimbudzi ophulika omwe amapezeka kuyenderera m'madera osiyanasiyana ndi limodzi mwa mavuto omwe anthu okhala m'maderawa akhala kudandaula nawo kwa nthawi yayitali. Pofuna kukonza vutoli, konsoloyi yayambapo ntchito yomwe ithandize kuyikanso mapayipi onyamula nyasizi komanso malo omwe amasungirako izi. Koma ngakhale pali dongosololi zadziwika kuti anthu ambiri anamanga nyumba ndi zinthu zina zambiri m'malo omwe mapayipiwo anadutsa. Izi zichititsa kuti anthu ena asamutsidwe ndipo nyumba zina zigumulidwe popereka mpata kuti ntchito yofukula mapayipi akale ndi kuyika tsopano itheke. Malinga ndi yemwe akuyang'anira ndondomekoyi a Flavius Kamwani, anthu pafupifupi 480,000 akuyembekezeka kufikirika ndi ntchito za ukhondo kudzera ku ntchitoyi yomwe igwiritse ntchito ndalama pafupifupi 59 billion kwacha yomwe ili $34 million. Pakadali pano konsoloyi ikugwira ntchito ndi kampani ya GMT Consult Limited pochita kafukufukuyi m'madera osiyanasiyana momwe mapayipiwa adadutsa kuti adziwe chiwerengero chenicheni cha nyumba ndi anthu omwe akhudzidwe ndi kufunika kulandira chiputa misonzi. Ntchitoyi ndi mbali imodzi ya ndondomeko yokonzanso ntchito za ukhondo ndi madzi a mu mzindawu ya ndalama zokwana $259 billion kwacha yomwe ili pafupifupi $148 million yochokera ku nthambi ya IDA ya ku World Bank yomwe ithandize konsoloyi komanso bungwe la Blantyre Water Board. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Mkulu wa ntchito za umoyo ndi ukhondo m'boma la Nsanje Dr. Gilbert Chapweteka watsimikiza kuti anthu asanu akulandira thandizo la mankhwala a matenda a kolera mwa anthu 14 omwe anapezeka ndi matendawa m'bomalo. Dr. Chapweteka anena izi pomwe amalandira thandizo la mankhwala ndi zipangizo zosiyanasiyana kuchokera ku bungwe la AIDS Health Care Foundation AHF ndi cholinga chofuna kuthandiza ntchito yolimbana ndi nthendayi m'boma la Nsanje. Polankhula mkulu wa bungwe la AHF a Emmanuel Kwataine anati bungweli lipitiriza kuthandiza ntchito za umoyo mdziko muno. Padali pano ndi kuti talandira anthu oludine kuti tathandiza anthu okwana 14 in total, koma amene tikuwathandiza amene ali mchipatala pano pa ndi 25. Makeso yambira kwenikweni kuti kotsimikizidwa ndi kuti anapezeka cha 9 February ndi kuyambira tsiku limenelo makesi akhalabe akuchulukirabe pang'ono chifukwa tuna kuti tsiku la lero tili ndi anthu 14 amene athandizidwa, koma ambiriwa apita ku nyumba ndi ngati bomaso tili osangala kuti palibe amene waluza moyo ndithu.
kwenikweni ndikungowapempha abale anzathu kuti atsatire malamulo a zaumoyo amene akuperekedwa monga kuti nkhani za ukhondo azisamalire komanso kusamala chakudya ndikuonetsetsa kuti zonse zimene ife azaumoyo akhale tikulengeza kudzera m'maofesi athu zikhale zoti azitsatire. Kwambiri boma lathu lino la Nsanje ndiye kuti mwina zaka ziwiri zadutsazi sitinali ndi matenda amene akolera, ndiye kuti mwina be anthu akhala ngati ayiwala. Apa tungofuna kuti azindikiritse kuti matenda tinawo ndi tikapanda kusamala kwambiri ndiye kuti angathe mwina kufalikira boma lonse la Nsanje. Koma padakali pano ndiye kuti matendawa ali kwa Soligin Health Center kokha. Ife ndi bwenzi lodziwika ndithu muno mu Nsanje Chikwawa, ngakhale mu malo osiyanasiyana ku Southern Region kuno ndi ku Central Region, koma timadziwika kwambiri ndi nkhani ya HIV and AIDS. Ife mene timagwira ntchito mu facility imodzi imene tikugwiramo ntchito tinapanga note kuti kwabwera mliri umenewu mene pa 9th February kunapanga register case imodzi ya cholera and makesi wapezeka kuti akuchulukirabe. Nde ife tinafuna tionetse kuti ifeyo simbalewo kuti amangoona za HIV AIDS ndi matenda opatsilana pogonana, komanso timaona zinthu zimene zikufunikira nthawi imeneyo kuti tithandizire. Kubwera ku Nsanje kuno kokha, katundu amene wabwera ku Nsanje kuno kokha kamene amene ali allocated ku Nsanje kuno kokha, mtengo wake titha kuyerekeza kuti uthokwana pakatikati pa 3 million ndi 3.5 million. And katundu wake pali mankhwala ngati ORS, water guard, ma fluids amene timapereka kwa munthu akamata madzi anthupi potsegula ndi kusanza, mankhwala ena ndi ena amene tapereka, ma bucket othandizira kuti pamalo pakhale pa ukhondo. Mukuonera nkhanizi ochokera kuno kwa MBC. Tentonenso mito yake. Akatswiri zachilengedwe ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika fochoyika chidwi posamalira zachilengedwe. Mabungwe a Economics Association of Malawi komanso Center for Social Concern ati kutsika kwa mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu kukonetsa kuti mfundo zachuma zaboma zikupitirira kubala zipatso. Ndipo konsula mzinda wa Blantyre ayamba ntchito yakafukufuku yomwe afuna kupeza chilengero cha anthu ndi katundu yomwe akuyembekezeka kukhudzidwa ndi ntchito yokonzanso njira yodutsa zinyasi zachimbudzi. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Mulipoti lathu apadera sabata ino tikuunika za ubwino wa ndondomeko ya maphunziro aulere mu sukulu za primary komanso sekondari yomwe boma lakhazikitsa mdziko muno. Mai Florence Lloyd amudzi wa Mapira mdera la mfumu yaikulu Sawali mboma la Balaka ndi mboni kuti ndondomeko ya maphunziro aulere msukulu za sekondari ndi mdalitso. Iwo akhala akuvutika kuti mwana wawo Harold aphunzire, ndipo amuna awo omwe si bambo ake a Harold anamenyetsa nkhwangwa pamwala kuti sangathandize mwana womupeza. Ndidapulukuzira mpaka mwanayo kuti mwana ati kuno wasankhidwa. Anandiyankha kuti imezozo ineyo sizingandikhuze. Naonoto chabwino ndamba kuphunzitsa ndinaza yankhulaso noti patapa kufunika ndama chani ya mwana ku sukulu. Andiyankha kuti imezozo zibe ntchito, ndipo iniwo mungadziti noti mukupanga palibe bwino ndama imene mukulipira ku sukulu mwanayo muzigula chokudya. Mai Jean Luka akuchitira umboni zoti mwana wawo anasira pa njira maphunziro m'gawo loyamba la maphunziro ake pomwe amakalowa mu form 3 kamba kakusowa ndalama zolipira. Maphunziro ake anali ovuta kwambiri. Pofika na kuyambira 1 mpaka na 2 inali kulimbana kwambiri kwa fees. Vuto la fees limavule funa kuti anawa ndi amasiye. Okuti fees kuti ipezeke nimapanga maganyu modzi limbita inendeka. Ndiye pamene walomwa form 3 temu yoyamba sana aphunzire chifukwa cha fees inasowa. Awa samayi okha omwe anagwidwa njakata. Mmodzi mwa chibali Mai Esnat Uladi
anavomereza kuti mwana wawo wamkazi Pempho yemwe anangosankhidwira kumene sukulu ya sekondari yachiyenda usiku sapitiriza maphunziro ake. Ine school fees inandivuta ndifudi kuti ndipeze 5,000 kuti ndikapitire ku sukulu imene inandivuta pakana pofika na pano pakoma kwa ine chinali chopweteka kwa mwana amene nditaonera kuti pophunzitsa pa ine ndekha ndi wachiwiri aliso mwana mayi yake amwana wemo kumuona apopoyo amene ujayeso ndalimbana naye kukutizika pakana form 4 ali ndi certificate. Uku kukanakhala kufa kwa loto la Pempho yemwe ali ndi masomphenya. Mafranta za khanesi. Kumbali ya mayi Florence komanso mayi Jeannie, nkhawa zawo zinali patsogolo la ana awo amuna lomwe linali lokayikitsa. Zinakazabwesa mavuto fona kuti zimwe amalinga nzonoti muna zinakapesa mavuto kulowerera koya nafusa preschool kama nzoti nene ngaunofuzira nzoti ndipanga chani. Mutima mwanga ine ndimakhala olira ndimakhala odandaula ndifonera kuti amene ali ngati mwana amene wakhanga kuti wapitiriza maphunziro ndi amene yuyo. Pomwe President Professor Arthur Peter Muthalika amakhazikitsa ndondomekoyi, anthu ena anapeza mwayi osunga ndalama yomwe akanamalipirira maphunziro kupangira zitukuko zina, koma kwa mayi Esnat Uladi uwu ndi mwayi othetsa umbuli pa khomo pawo. Sana amene ngakhale ndili mbuli koma pa umbuli wanga umwe akhachi undipweteka ananga akhale kuphunzirako kuti umbuliwo mwina kwake uchepe. Komatu maphunziro aulerewa sikuti angothandiza makolo ndi ana. Ngakhale dongosolo la zosowa msukulu zosiyanasiyana liyamba kutheka potengera kuti boma lidzilipira ndalama zonse nthawi imodzi msukulu monga momwe akuperekera umboni mphunzitsi wamkulu pa sukulu yachiyenda usiku a Owen Kamoto. Ngati school timakhala ndi chiyang'aniro kuti tikapeza ndalama ndizosowa zimene tinazo pa school tichite motani. Pachingerezi mati school improvement plan pokhala kuti school imakhala ndi zosowa zosiyanasiyana. Panopo administration kukhala ndi kuthekera kokwanirisa mapulani amene tatani kodi tayika chifukwa kuti ndalama zikukhala zopezekeratu. Kupezeka kwa maphunziro aulere kuthandizanso kuti mabungwe omwe amathandiza boma polipirira ophunzira osiyanasiyana tsopano ayambe kuthandiza ntchito zachitukuko zina monga momwe akufotokozera mlangizi wa bungwe la Kavok mboma la Balaka a Rightwell Nyirenda. Tinakhala pansi kukambirana kodi ndalama izizi panopa tipanga nazo chani zomwe zimapita ku school fees. So adindo ambiri anafotokoza mavuto amene akumana nawo ku school kwawo monga mabloko komanso mwina ana ena kusowa njinga zoti aziyendera amene akulewa ku masukulu kutali komanso nkhani mwe zokhuza ndi hygiene monga ma change rooms. Mmawu ake bwana mkubwa wa boma la Balaka Bibu Yusuf Mdala wati izi zithandiziranso kuti chitukuko cha mbomali chiziyenda bwino. Ndi makomiti osiyanasiyana achitukuko. Makomiti amene aja angakhale kuti timasankha anthu akumudzi omwewo kuti aziyendesa aziyang'ana zitukuko za kumidzi. Koma timasankhanso kwambiri timayang'ananso kuti mwina pakhale kuti munthu athe kuzobe kulemba ndi kuti ndikuwerenga. Masomphenya mchaka cha 2030 omwe dziko la Malawi linasayinira nawo pamodzi ndi maiko ena amalimbikitsa kuti pofika mchakachi mwazina boma lidzakhala litakwaniritsa kupereka maphunziro ofanana kwa anthu onse mdziko lake zomwe pakatipa zakhala zisakuchitika. Mwachitsanzo, ripoti la momwe mabungwe akhala akuthandizira ophunzira powalipirira ndalama pa maphunziro awo kuchokera mchigawo cha maphunziro chakummawa kwa chigawo chakummwera laonetsa kuti atsikana ochuluka amalandira thandizo kuposa anyamata. Malinga ndi mkulu oyang'anira ntchito za maphunziro mchigawochi Mayi Edina Manyungwa, atsikana okwana 5,950 ndomwe anapindula ndi ndondomekoyi mchigawo choyamba cha maphunziro a chaka chino pofanizira ndi anyamata 3,100 omwe anathandizidwa. Ndi ndondomeko ya boma ya maphunziro aulereyi, anyamata ndi atsikana tsopano ali ndi mwayi ofanana. Ndondomekoyi ikuonetsanso kuti siyongokongoletsa mabuku m'maofesi adindo koma ili ndi umboni kwa anthu omwe tsogolo ndi chiyembekezo chawo chodzakhala mzika zodalirika kudzera m'maphunziro chinafa. Ngati njira imodzi yopititsa patsogolo maphunziro, bungwe la Forum for African Women Educationalists in Malawi FAWEMA mu mzinda wa Blantyre lapereka mphoto kwa ophunzira 73 a standard 8 ochokera msukulu za primary za mzindawo omwe achita bwino m'mayeso awo a teremu yoyamba. George Banda wafika ndi nkhani yonse.
Kulankhula pamwambo opereka mphotozo pa sukulu ya primary ya Limbe mu mzinda wa Blantyre, wapampando wa nthambi ya FAWEMA mu mzinda wa Blantyre, Lydia Mvona, anati cholinga cha mphotozi ndi kulimbikitsa ophunzirawa ncholinga choti apitirize kuchita bwino komanso kuti asachite bwino pa mayeso a standard 8 a chaka chino. Ngati FAWEMA Blantyre chapter timaona kuti ndi bwino kwalimbikitsa ana kuti azilimbikira pa maphunziro. Akamalimbikira amadzakhoza bwino mayeso awo, sikukhoza bwino mayeso koma kenako amadzasankhidwa kupita ku secondary school. Chifukwa ndi cholinga cha FAWEMA kuthandiza kumbali ya maphunziro, makamaka kuti so tithandizire maphunziro mu Blantyre urban. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofisi ya zamaphunziro mu mzinda wa Blantyre, Peter Bodza, anayamikira bungwe la FAWEMA kamba kathandizolo ndipo ati zimenezi zinathandiza kuti chigawochi chikhale pamwamba pa zigawo zonse za maphunziro za mdziko muno pa mayeso a standard 8 a chaka chatha. Blantyre Urban Education District inachita bwino kwambiri pa mayeso a 2025 posankhisa ana ambiri almost maybe Malawi muno pa ma district education onse 34 tinasankhisa ana 226 kupita ku National Secondary School. Zimenezi sitikukwanisa tokha amene ngati a district. Ndi anzathu amene amatithandizira timachula ngati ma education partners. Ena mwa iwo ndi FAWEMA amene amatithandiza kuchita motivate ana skulu. Ndipo akamachita motivate anawa kuwapasa mphaso zimathandiza kwambiri kuti mayeso azichita bwino andi ife tizipita patsogolo. Tili ndi ubale wabwino kwambiri ndi mapatina amenewa. Mmodzi mwa ophunzira omwe alandira mphotozi, Emmanuel Kazingachire, wati mphotozi zamupasa mphamvu zoti azachite bwino pa mayeso a standard 8 a chaka chino. Sichanga chimene ndimapanga ndimalimbikira sukulu mawerenga tsiku ndi tsiku komanso masova masamu amene amandivuta. Choncho zimene zinandilimbikitsa kuti neyo ndizilimbikira sukulu kuti ndifike mpaka na kumapanga receive maphaso kuchokera kwa FAWEMA. Ndingalimbikitse kuwauza kuti asasiye kulimbikira sukulu omano apitirize cholinga chokuti msogolo adzathe kukhala opambana osadalira wina aliyense, adzakhale ozidalira okha. Mwazina, bungwe la FAWEMA lapereka makope, pensulo komanso zipangizo zowerengesera mlingo instrument kwa ophunzirawa. George Banda, MBC, Blantyre. Maphunziro a mkombaphala ali ndi kuthekera kupereka maziko abwino pa maphunziro a mzika za mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku bungwe la We for Malawi, Alinda Ehrenberg, ndemwe wanena izi pamwambo opereka sukulu ya mkombaphala ya Lipava dera la mfumu tsiku la Mowa m'boma la Nchewu. Tyson Magombo wafika ndi ripoti. Ngalalo pomwe bungwe la We for Malawi limapereka sukuluyi yomwe ikuyembekezeka kupititsa patsogolo maphunziro ana achichepere nderali. Poyankhula ndi MBC, mmodzi wa akuluakulu ku bungweli Tom Khanje ati ndi zochititsa chidwi ona kuti ana a m'madera akumizi tsopano ali ndi mwayi wa maphunziro apamwamba. Chakachata kumapita chaka chote ndifana nayo kuti ife ndamajata sipeza koma ndapoza ndamajata sipeza zochepa ndena za titumizani tiyambe ngamapeza kupatumiza kwa ndafika ndipo tipitiliza kwa mange mpanda kwa mange po kitchen timange poso nyumba ya mfamila skama kwa time kuti asiyangana msikama bwana komanso msogolo kuyangana kuti famalo ali ndali panda mbiri kuti minati kumanga kachipata msogolo komanso ndizina nzina malo anakali malo achitukuko muzingomani. Ndipo anthu ozungulira nderali ati ndosangalala kamba kachitukukochi ndipo atsindika kuti achita chotheka kusamalira sukuluyi. Tili ndi chimwemwe makamaka kunyamata wathu Khanje amene wachita zinthu zochilimika komanso kutikokera chitukuko tibweretsera pafupi komanso zikuonetsa kuti pali masomphenya abwino chifukwa cha ana athu amene lero lino ali ndi amene akupanga mera mpoyamba kupititsa patsogolo kuti tsogolo lawo lidzakhalira bwino. Ndi chisangalalo kwambiri ndinamva kuti mudzi mwathu muno mwabwera sukulu ya mkombaphala. Ndinasangalala ndipo ndinatumiza mwana wanga amene ali ndi zaka ziwiri ndipo ndinatumiza mwana wanga pakuti pathuti sinamuona mwana wanga uja anayamba kusinda kumachenjera ndithu kumaphunzira china chilichonse chimene akuphunzira kunoko mayi tikuphunzira iwo ukale ndaku zakuti anakudziwa kulankhula ndipo ndinamva kukoma chifukwa nazo zoti mwana uja pamatha 3 years akhala china chilichonse akulankhula ndipo atakhala atachoka mantha pa china chilichonse.
sukuluyi ikuyembekezeka kupindulira anthu ochokera m'madera osiyanasiyana kuphatikizapo njolomole, makwangwala, champiti ndi ena. Johnson Magombo, MBC News. Bata ndi mtendere m'boma la Mangochi ayamikira bungwe la Center for Social Concern potetsa khalidwe lomwe limakolezera ziwawa pandale komanso zipembedzo m'bomali. Wachiwiri kwa wapampando wa bungwe lolimbikitsa kukambirana ndi anthu akasiyana maganizo pa nkhani zosiyanasiyana m'bomali a Sheikh Abdullah Kapusa ayamikira bungweli pomwe limapereka ripoti lake la gawo loyamba. Zambiri mripoti ili la Francis Banda lomwe akuwerenga ndi Dave Oma. Pamene Amalawi akupitirira kukhala mwabata ndi mtendere potsatira chisankho chachikulu cha pa 16 Septemba 2025, mabungwe ena akuyamikiridwa kamba ka ntchito yotamandika yomwe anagwira poonetsetsa kuti chisankho chikhale chabata ndi mtendere. Limodzi mwa mabungwewa ndi bungwe la Center for Social Concern lomwe likugwira ntchito ndi magulu osiyanasiyana kuphatikizapo azipembedzo komanso mafumu m'boma la Mangochi pofuna kuonetsetsa kuti anthu akukhala mwabata ndi mtendere kuphatikizapo pa nthawi ya zisankho. Polankhula pa msonkhano wa akuluakulu aku khonsolo ya tawuni ya Mangochi pamwambo opereka ripoti la momwe bungweli lagwirira ntchito, wachiwiri kwa wapampando wa mabungwe omwe si aboma m'bomali pa nkhani yolimbikitsa kulolerana pakati pa mipingo, Sheikh Abdullah Kapusa wati masiku ano anthu a m'boma la Mangochi akukhala mwabata ndi mtendere posayang'anira kusiyana kwawo pa chipembedzo komanso ndale kusiyana ndi mmene zinalili kale. Kunoko ku Mangochi lero lino akhristu ndi asilamu akukhala limodzi pamaliro, ngakhale pamanyika, ngakhale pa zochitika zina zilizonse. Mupite tsiku la Christmas asilamu amasangalala nawo, tsiku la Idi akhristu amasangalala nawo. Ndipo m'mawu ake mkulu oona za ntchito ku bungwe la Center for Social Concern Tobias Jere ati ndi okhutira ndi momwe ntchito za bungweli zakwaniritsira zolinga zake pomwe akhala akugwira ntchito m'bomali. Akwaniritsa kwambiri kwenikweni nthawi imene tinali chisankho chimene chinabwera mkati mwa ndime ya project yathu. Tinaonabe kuti for the first time in Mangochi sinamve china chake imene chodetsa nkhawa malingana ndi kukangana kapena makonflict amene alipo pakati pa zinthu zosiyanasiyana komanso andale ndiyena mafumu athu sinaoneke kalikonse kodetsa nkhawa before chisankho, mkati mwa chisankho komanso tisavota mwicha. Nthawi zambiri zimavuta zoti akamapanga announce wowina ndi nthawi imene yovuta kwambiri koma Mangochi for the first time anali ndithu wamtendere. Bungwe la Center for Social Concern linakhazikitsa ntchito za mu project mdziko muno pa 1 December 2022 ndipo lati lakwanitsa kusintha achinyamata omwe adalizidwa zodzetsa ziwawa kukhala akazembe odzetsa mtendere komanso kusintha malo omwe amadziwika ngati kuzimake kwa ziwawa kukhala okhalika kwa magulu a anthu osiyanasiyana. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Akatswiri zachilengedwe ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika chifukwa choyika chidwi posamalira zachilengedwe. Mabungwe a Economics Association of Malawi komanso Center for Social Concern ati kutsika kwa mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu kukonetsa kuti mfundo zachuma zaboma zikupitirira kubala zipatso. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Blantyre ayamba ntchito yakafukufuku yomwe afuna kupeza chiwerengero cha anthu ndi katundu yomwe akuyembekezeka kukhudzidwa ndi ntchito yokonzanso njira yodutsa zinyasi zachimbudzi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndi ine Austin Kachipeya, masana abwino.
Arctic. Snail, what's your name? Gary, huh? It's my game. We put everything into this. Those that can do it and succeed, how to fix it. This city It has isn't been just a my home for the cookbook, past it's part of being hit here with the latest global news and insightful documentary. Transition. Understanding the But if you ask them know me. I know they blow trees.